Oyeron el sonido de Yahweh Elohim, que se paseaba por el huerto a la hora fresca del día. Y el hombre y su esposa se escondieron de Yahweh Elohim entre los árboles del huerto. Yahweh Elohim llamó al hombre y le preguntó, ¿dónde estás? Él contestó, oí tu voz en el huerto y me dio miedo, porque estaba desnudo, por eso me escondí. Entonces él preguntó, ¿y quién te dijo que estabas desnudo? ¿Comiste del árbol del que te había prohibido comer? El hombre dijo, la mujer que pusiste a mi lado, ella me dio del árbol y yo comí. Y Yahweh Elohim le dijo a la mujer, ¿qué es lo que has hecho? La mujer respondió, la serpiente me engañó y yo comí.